Sslam Rebbi d nnbi fell-awen, bonjour, azul. Ass-agi bɣiɣ ad wen-id-awiɣ yiwet n teqsiṭ neɣ yiwet n temɛayt i yesɛan imahat lmeɛna, ma imeyyez-itt yiwen, imahat ad d-isfaydi deg-s kra. Tagi d taqsiṭ n yiwen wass anda leḥram, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, wa t-ibɛed fell-aneɣ, yessawel-as i leḥlal. Yenna-yas: "Bɣiɣ ad k-id-mlileɣ." Yenna-yas leḥlal: "D acu f ara yi-d-temlileḍ?" Yenna-yas: "Xaṭi, ɣir lxir, bɣiɣ ad nefru gar-aneɣ, ur nettnaɣ ara akka bezzaf amennuɣ, ad nelḥu, kul yiwen ad iqader wayeḍ, ad d-ires lehna n way gar-aneɣ." Akken leḥlal yesɛa ul-is d azedgan, ttefkir-is diɣen d ayen lɛali, imi iwala ayakini, yenna-yas: "Ad nseggi, ad nwali amek ara nexdem." Yenna-yas: "Ihi, leḥram, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, wa t-ibɛed fell-aneɣ." Yenna-yas i leḥlal, yenna-yas: "Ad nemlil di tqerruyt flan, wa nelḥu ad nqeṣṣer akkenni." Yenna-yas leḥlal: "Yerbeḥ, ad nemlil deg umkan anda d-tenniḍ." Ihi akka, kra lweqt mbeɛd, mlalen-d deg umkan anda fkan ttiɛad n way gar-asen akken ad hedren, ma d-afen kra n tifrat n way gar-asen, axaṭer leḥlal d leḥram ttnaɣen deg wasmi d-nnulfan, deg wasmi i tella ddunit. Imi d-wwḍen ar dinna, leḥlal iwala leḥram, yewwi-d yid-s, winna-tent, yewwi-d taqerɛunt n ccrab, yerna-d yid-s tikaniḍin n lbira. Yenna-yas ameddakel, yenna-yas: "Xaṭi," yenna-yas, "nniɣ-d ay ameddakel, surfet-iyi." Yenna-yas: "A winna-tent, a winna-tent," akken neqqar nekkni. Yenna-yas: "Takk ur tt-qbileɣ ara, nekkini, nekk ur ttesseɣ ara, beɛɛed-iyi." Yenna-yas leḥram, yenna-yas: "Xaṭi, mačči d kečč ara yeswen, d nekk ara yeswen, awa, xaṭi, kečč ur ttess ara, wwiɣ-tent-id kan yid-i, d nekk ara yeswen." Yenna-yas: "Ihi, d'accord." Dɣa yenna-yas leḥram, yenna-yas: "Lḥu ad nruḥ s tkeṛṛust, ad nḥewwes cwiya ar zdat." Dɣa ruḥen, rekben i tkeṛṛust, leḥḥun, leḥḥun, lameɛna, imi wwḍen ar yiwet n turna, tenneqlab tkeṛṛust. Imi tenneqlab tkeṛṛust, yemmut leḥlal. Ma leḥram islek. Ruḥen-d les secours, wwḍen-d ar dinna, ufan-d leḥlal iḍleq i lqaɛa, yemmut. Ma d leḥram islek, ufan-t-id yettru. Nnan-as: "Ayen i tettruḍ, kečč d leḥram, d acu ara tettruḍ? Atan leḥlal yemmut, tura yeshel-ak win tebɣiḍ ad tbibbeḍ, ad tawiḍ yid-k." Yenna-yasen: "Awah," yenna-yas, "tura i teṣɛeb temsalt fell-i." Yenna-yas: "Axaṭer tura leḥlal yemmut, u ẓran-t yimdanen, atan ziɣ ula d netta yettess ccrab, yettess lbira." Yenna-yas: "Tura imdanen ad as-inin ziɣ leḥlal yettkellix fell-aneɣ acḥal." Yenna-yas: "Ihi tura ad uɣaleɣ nekkini ad kecmeɣ i chômage." Ihi, taqsiṭ akkenni wwiɣ-tt-id bac akkenni win ilaq i bnadem ad iẓer leḥlal ma yedda d leḥram, ad yuɣal ula d netta d leḥram, ama yebɣa ama ur yebɣi. D ayfi imezwura deg zik tteddun ttweṣṣin, qqaren-ak: "Beɛdek, beɛdek af lɛebd ifesden, af lɛebd yettabaɛen leḥram, mulac ma yeḍra kra, ula d keččini ad k-ssikin yid-s." Ihi tamɛayt-agi wwiɣ-tt-id, ttmenniɣ imahat ad d-tesfaydim deg-s, akken tilufa ad gerrzent ar zdat, u kul yiwen ad yissin abrid lɛali, ad yeddu deg-s. Ihi akka, d takki taqsiṭ n leḥlal d leḥram, asmi leḥram yeɛreḍ leḥlal u yessaweḍ ikellex-it imi yedda yid-s. Ar dakini, a wen-iniɣ, ad ken-id-mlileɣ i teswiɛin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Belqasem i Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.